Hai khe nirok tini ni sini samai tang ma thangnai. Birsa Munda bahai ni puila swkang. Chwrai phuru ba Christian missionary phwrwngjak ha, phwrwngjagwi na ba Christian hala ha. Kintu poroborti nukla ha Christian hamani bai Bharatborsho ni kristi sanskriti nosto wngwi thango. Omo boni life bo swijak tongo. Boni pore Christian ni hai kogwi phaiwi na bo Jharkhand ni alada khe khlai Hindu base kaisa bo dhormo mot swnala ha. Bo mwtai hai him hojak la hani bono Bhogoban Birsa Munda chwng hojago. Chwng ma sinai. Ang bo ek somoi 1968 rogo padri phainai oro phainai ni khithai thangwi no khurui tongwi la. Christian ha sinai hwnwi nai kintu nukla ha poroborti nukha na omo to chwngno thokok romani si. Hai hwnwi na ang phirok phainai haliya khlaiwi nai tabuk nirokni bwskango ang tabuk bachai tongo. Chwng tabuk ma bachanai bwskango ma businai. Twmani chwng bikhra khakha, twmani lekha rwngya khakha, kintu chwng khamano. Tinini simi samai tangwi thangnani kok ning sao, ning abo Christian ta wngdi hinwi indirect se sanani naio. Joto de Christian wngwi manba, Christian ahaino de wngwi manba? Joto de Christian wngnai ba, Christian ahaino wngwi manya. Srishtikorta bono ringya khe bo Christian wngwi manya, bo Jisuno yase yachagwi manya. Je borok sakno sumsok gwnang hinwi goseui mano, a sumsokni bagwi horni kundolo mol brum brum klainai hinwi sai mano, tei a sumsokni yoknani bagwi Jisu simi se lama hinwi sai mano, aphuru se a borok Jisuno yachagwi mano, Christian wngwi mano. Jotono bono siniya, abono ning sai mandi. Ning sao, khoroksa borok Christian wngwi okhorwi thangkha hwnwi, takhuk khoroksa ya kwbangmano tongo Christian wngwi okhorwi thangmani. Nini ganao se namdari Christian achukjak tongo. Borokno ning jeswk phano hindi, borok mungsabo wngjak glak. Tamni sai de man, o bororok bo Jisuno siniya kho. Jisuno siniya kainwi potni borok tongo, khoroksa khe ning hai srai srai, tei khoroksa khe Christian ni ri chumjak, bisingo khe Jisu sabo sai manya. Aborok jotono Christian habwi okhorjak hai se. Ning sao kha, Christian hap khe culture nosto wngo hwnwi. Nini nokni borok se Christian tongo, ning abono khe saglak. Bororokno mwnago toninani simi se ning ringo. Culture tamno hin ning se srai srai wngya. Culture hinkhe chini kok salaimani, thanglaimani, phailaimani, kanmung chumungrok, chamungrok aborok ya diba? Christian wngkhe le tamo bolongo de tongwi ba? Hamung siniya kok de saba? Nini nokni chamungrok de khogwi chaba? Haiya na bla? Kwbangma tongmung chamungno chwng ma salaio jora bai gwdalwi thangnani bagwi. Je kahamno chwng sai ma narigo, hamyano khe khibiwi ma rio. Hai hinwi le ani sinimungno, ani culture no ang sokomorwi paikha, haiya na ble? Tabuk nomdi chuak nungwi jurang waijalaimani abo chini sinimung hwnwi ning narigwi toninai de? Tabuk sotidaho protha Hindurokni sinimung hwnwi ning tamni narikya sla? Culture ni kokno ning sao nini kanmung chumung se gothokya, sago khe buini dophani ri chumjak, totrao khe dophani ri sanajak. Abo bo salsa kamai thangkamo nini Hindurok de phaiwi abono narik phaikha na? Ihi, takhuk Christian rok se abono phaiwi tei waisa tisa phika. North East o chini kanmung chumung no twlangwi sabo sinimung rikha na? Nini Hindu rok de? Ningba buini sinimung no se riwi sio. Salsa ning hambai suda hwnwi manya hwnwi sao, abo Christian rok ni se hwnwi. Tabuk o hambai no ning no ma sakha na bla? Salsa rignai risa twi kheno Christian de hinwi singjakmani bo tongo. Abo tamni saide mankha ning? Christian wngwi haino hai sakni sinimungo kiphilwi phaimani, sakni kok bai mung pharlaimani abo culture de nosto wngkha na? Chini amani kokno kuna kuna beser beser ning de thangwi piri khana, jephru amani kokno chwng kaisa kainwi pogwi thangphru o? Bible piri kha, ning sai manya khe siring khe tongdi. Tabuk phano Kokborok siring thani o Bible ni chubachu belai khe nango. Abo culture de nosto wngma kwlai khana? Christian phaiwi chini dophani rwngmung swrwngmung rok kuchugo kaya de tong khana? 1942 o Saint Paul no puila Tripura o English medium school hinwi songchajago, abo Christian rok tubumani ya diba? Aro chini borok no kwbang kuk pori khana bole, aro Christian rokni bwsano simi de pori ri khana ba? Nini bwsano bo aro pori ri khana bla? Darlong rok bisik khe rwngmung swrwngmungo kuchugo kakha, abono bo sai manna nango. Borok 100% Christian. Mizoram, Nagaland o Christian bangkugo, tamo borokni sinimung rok kwmai de thangkha na? Culture no de pogwi thangbai khana? Ihi, omo hai wngya. Christian rokni school o poriwi chini dophani borok kuchuk thaio kwsai samung khlai tongya de? Kami kami o school songchawi Christian rok chini dophano hamkrai khlaimano ning tamni mokol phon wngjak? Kok kubui khe ning dophano soi khe se hamjakya. Swrwngmungno kuchugo tisana bagwi Christian rokni obodan kebo phano gosiyawi tongwi de manno? Chini culture no nomwi tlang thani o tei aro samung khlainai rok Christian rok kwrwi de wngkha na? Kokborok artist rok bo Christian tongo, swikwrwng, swikwrwngni bisingo bo Christian tongo, Kokborok natok swithani o bo Christian tongo, Kokborok department kuchukni simi tola jora Christian kwrwi de? Bible ni khaksa swmai kwtal 1976 o swinarwkya hinkhe kwbangmano chini mani kok se kwmai thangbai khamun. Ning MLA wngma bai se aswk kotor wngkha hai de? Abo bo khanano kwrwi se bla. Ning satiro Israel rok hai wng di hinwi. Scientist rok wngwi chini dopha kuchugo kaimano hinwi ning sao, ning hai borok tongsa chakle chini borok scientist wngwi manglak. Christian bai Israel Kailabari o hamjwk kwtal bai kobokjaknai rok hai se. Christian rokni obodan no karwi o swngchar sosa choliya, nini aro gorini simi pen jora jotono Christian swnambai mani. Tini o America ni rashtrapati phaikhe India ni pradhan mantri ma khachiklango America ni rashtrapati phaikha hinwi, abo Christian desh ya diba? Christian wngwi aswkno siya ringya hwnkha khe America hai Christian desh no tini borok borom khlaiglak khamon. Swngchar ha gwnangwi jotoni slai kwtal kwtal manwi abiskar khlainai rok wngkha Christian rokno ble. Ning Christian rok wngkhe culture nosto wngo hinwi sawi tongo. Omo hai kheno chini Bharat ha kotoro Christian missionary ni obodan belai kheno kwbangma, aswk ang sana thangya ulo khe ning bujiya wngano. William Carey ni kokno simi sawano, 1761 o England o William Carey achaio. West Bengal o bo phainani 5 mas nangkha, haiphano bo phaikha. 1794 o bo bwrwi khoroksano kwthangwi sokmani nukha, aphuruni simi bo o sotidaho prothano sokomornani hinwi uansukha. Bono belai kheno chubakha Raja Ram Mohan Rai, bo abono sokomorkha. Christian rok kebono thokok rinani phaiya, chino chubana se phaio. Nangkukmani kok hinkhe aborok joto secondary se, aboni slai jotoni kotor kuk kok hinkhe ning mwthangjak thung hinwi se Jisu o swngcharo phaio. Tamni hinba Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha. Bini a sajla Jisuno poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak phlaiwi manna twi khe Kaitor bono rohorkha. Kaitor bini sajlano Jisuno swngcharno majra berna hinwi swngcharo rohorya, tamo khe swngchar ba bo bai mwthangjak si thung hinwi se rohoro. Tini o Jisu phaimani kaisano karon, Jisuno yachakmani kaisano karon, abo wngkha mwthangjaknani. Abono je saimannai simi se Jisuno yachago, saimanya rok hinkhe namdari Christian simi se wngwi tongbai.